Sabon ini mobile set tam nembe set mana? Actually ang ini moino mani jaga mok para hija gobo dia jaga root block khai tongo nei ang kaise news coverage kane phaimani oro hingke phainuk phaikang oro gari rok tongo berajak root block khaisa hingke ang jaga news coverage khai tongmani uloke ani yagni Fortinen samno mondor presiden bini bumungke biblop sakma bo phai ani camera na serina ka bo ani camera yagri ka inke ulok ta mo ni camera yagri nai obnoti bo mungsa sanai liya uloke bui phai bono romit lang thanga